Kidam tang chiti ni phai Krisiar ni lakhain kwa trok Dwar Bagori MEC constituency parlo Bagori langtu rongpi arong arara tumpen PMAYG ahemso towar lapen JJM alang ahok pet pen kijun longle aputhak ningkang samsi chepaklang si kemisenji aphan EM Richard Tokbi aphan kachuning ripon Lasong si Bagoria hawar langtu rongpi arong arara tumpen pherangkia tumalong nangkache thamno na tengki Militum Bagoria hawar ke non puani ansatami sarkar pen kidukela kaphan PMAY ahemso pen kidanglok hime jangre tekok selok tiki aphanta thangna rakirap avilang lapen sarpi mara tumaphan orunodoi atangka stami longdun de pin pusi rongara ratumpen ningjepon ako towar sitami ni ditum ko ama asarkar song pen ki bang samini tum towar akrong thong along tinong ta chhangdun powai pestani tum phana pusinang chaklok nitu chupa ning dingon chong hon joy ne sin nitum rong si doni don thom vet arong ke rong so pilos tami adon si kong jong lo idon in nusin nitum ka chi rung si la arong ta nang chu thok roi nitu rong si ako kinene a pulis nang le pusita militum kiche puka gambora pulo sa agambora putani tum hangko pisi thanga tanang ki pipe na ke long de ma lapen nilitum Bagoria hawar ke ningkan phokep trokep ke do arat kalilo Kedam tang parokre sirkebra ingkoi aningkan pensi ke doronglo. Bonta non puani anta sarkar pen thangnat akirapta ke longdun avilang. Kepa phidun nai mate development kepa phinai ahawar lupusi nang chithandun. Angana thuta nili ningje dunji. Alenge nang piglo setami atingki nang pia chi o. Nang lo po adaba ning sa barobaji ta velo thang ta velo. La lang ni son abang ta chuning ridut hengo dango bonai dam dilo hala department tumta nke mentu ne pen la toy dam rete bonai dam polan cholo Nilitum nonamat kinang sarabangke towar hedlo jongsi towar bangle nang sema pi ponasonte mesenji bangso puthak VDC chairman sarkoi rong phara phansitami than pachini ponloputa ronga sarpi maratum pen ningjepon Lasinon ki khibom education EM Richard Tokbi aphan kachuning rike Nilitum Bagoria hawara long towar PMAYG ahemso lapen hime jangre tumaphan misen pen nilang pon thapusi pherangkia tumalong pen kachuning rialam thi palipon Dimen ke bilison rong pi Kalang din tenalidak arong ke saulo ke di nilidak Bagori langtu rong pi arong agamra lo tate nalitum la JJM pen lang nalitum ciklo jon kan belo ke jun long le ke doke Ciklo long an mane ni tumdak rong langtu rong pi arong ke aprang ke thang the mesen non api la ciklo yon ni pen api pen ke ni tum sik sak sori lo yun labang so lang nang litum la dak don ko an duji so lang putak ke don an ni mane tumdak rikwan lo 28 an bini dan nang litum rong mangke di stami la so lang ka cover ke pilo la dak la all Bagori kalang no kalang 100 ghor bag doji ma don pharoi si bag sosi joji di News report Karbin Monglai